Esselamu Aleyküm. Ümmeti Muhammed olarak zor günlerden geçmekteyiz. 7 Ekim'den bu yana Gazze'de adeta büyük bir soykırım gerçekleşiyor. Ve bu soykırım bütün dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor. Ancak oradaki Gazze'li, Filistinli kardeşlerimiz bütün bu yaşananlara rağmen evlatlarını kaybediyorlar, evleri barkları yıkılıyor, aile fertlerini birer birer kaybediyorlar. Ancak o kardeşlerimiz bütün bu dünyanın sessizliğine rağmen direnişe devam ediyorlar. Tabii ki Filistin meselesi yalnızca son 8 aylık bir mesele değil. Aslında takribi 80 yıllık bir meseleden bahsediyoruz. Ve ümmetimizin meseleleri de yalnızca Filistin'den ibaret değil. Tam da Filistin'deki bu işgal rejiminin ortaya çıktığı tarihlerin bir benzerini biz Keşmir'de de aynı sıkıntıları yaşadık. 1947 yılından itibaren ümmetimizin gündemine bir Keşmir sorunu ortaya çıktı. Ve o günden bugüne takribi 70-80 yıldır Keşmir'deki Müslümanlar ve Keşmir'in büyük bir nüfussal olarak çoğunluğunu, hatta neredeyse tamamını içinde barındıran Müslümanlar bugün gün geçtikçe sistematik bir şekilde azınlık konumuna getirilmeye çalışılıyor. Aslında burada İsrail işgal rejimiyle birlikte hem tarihsel olarak hem de strateji anlamında Hindistan'ın aynı şeyleri uyguladığını söyleyebiliriz. Çünkü Hindistan o günden bugüne işgal rejimi, Siyonist rejim, Filistin'deki kardeşlerimize nasıl sistematik bir işgal, taciz, saldırı, yeri geldiğinde katliam uyguluyorsa bunun bir benzerini Hindistan, Keşmir'deki Müslüman kardeşlerimize gün ve gün uyguluyor. Keşmir'deki Müslüman nüfusu sistematik bir şekilde günden güne düşürülüyor. Dışarıdan oranın aslında azınlık statüsündeki olan diğer nüfuslar orada arttırılmaya çalışılıyor. Ve en son bundan 5 yıl evvel 5 Ağustos 2019 tarihinde çıkarttıkları anayasa ile oradaki Müslümanların özel statüsü de kaldırılmış oldu. Yani aslında Keşmir'de Müslümanlar günden güne daha zor günler bekliyor. Tabi buradaki Hindistan hükümeti hem Keşmir özelinde hem de Hindistan genelindeki politikalarında bir İslam düşmanlığı üzerine bütün politikalarını inşa etmiş durumda. Bu anlamda da işgal rejimi İsrail'le benzer bir yönü var. Hindistan hükümeti hem kendi ülke toprakları içerisinde hem de tamamıyla Müslümanların yaşadığı ve nüfusun ekserisinin Pakistan'a bağlanmak istediği Keşmir'de Müslümanlara büyük bir İslam düşmanlığı uyguluyor. Hindistan hükümetinin yine biz aynı şekilde işgal rejimi İsrail'le silah anlaşmalarını, stratejik bir müttefik olduğunu, İsrail silahlarını ilk olarak kendisinin o bölgede kullandığını ve şu an İsrail'e silah transferi yaptığını son derece iyi biliyoruz. Ancak bütün bunlara rağmen biz Anadolu Gençlik Derneği olarak merhum liderimiz Erbakan hocamızın bizlere bırakmış olduğu emanet, Keşmir'i biz ümmeti Muhammed'in bir emaneti olarak görüyoruz. Keşmir'deki mazlum kardeşlerimizin davalarını her zaman sürdürmeyi büyük bir vazife olarak biliyoruz. Ve bu anlamda Keşmir'de yaşanan bu zulümlerin Seney devriyesinde Hindistan konsolosluğunda çeşitli ya da farklı yerlerde eylem ve protesto gösterileri düzenliyoruz. Çünkü maalesef Keşmir sorunu günden güne ümmetin gündeminden çıkan bir sorun. Aslında burada da kasıtlı bir strateji izleniyor. Yani Keşmir tamamıyla unutturulup oradaki Müslümanları günden güne bir azınlık haline getirilmeye çalışılıyor. Bu anlamda biz yapılan faaliyetleri çok önemsiyoruz. Hem kendimiz bu anlamda faaliyetler düzenliyoruz hem de bundan 2 yıl evvel bir uluslararası Keşmir konferansı düzenlemiştik. Yurt dışından da misafirlerimizin yer aldığı konferansta bunu hem Türkiye özelinde hem de ümmet genelinde propagandasını yapmaya devam edeceğiz. Çünkü Keşmir bize büyük bir emanettir. Keşmir'deki Müslümanlar büyük bir zulüm altındadır. Oradaki Müslümanların bir an evvel bu zulümden kurtarılması için gerekli çalışmayı göstermeyi üzerimize bir vecibe olarak biliyoruz. Bu anlamda da Erbakan hocamız Keşmir meselesine çok büyük bir hususiyet gösteriyordu.
özellikle Pakistan'daki Cemaat-i İslami hareketiyle birlikte, merhum Gazi Hüseyin Ahmet'le birlikte ve daha diğer çeşitli fraksiyonlar ve liderlerle birlikte bu meseleyi ümmeti Muhammed'in gündemine getirdi ve bu meseleyi çözme adına büyük bir gayret gösterdi. Bizler de bu gayretlerimize devam edeceğiz. Bugüne kadar Keşmir mücadelesinde şehit olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah'ın izniyle mücadele varsa, gayret varsa Rabbimizin bize zafer vereceğinden de ümidimizi asla kesmiyoruz. Hem Gazze'de hem de Keşmir'de mutlak bir zaferi Rabbimizden niyaz ediyoruz. Esselamu Aleyküm.